No ces peb ua teb tsaus ntuj na, sab dhau ces peb los so na, peb tab tom so, hli tshaj plaws. Los so zaum pawg lug no, ob tug nyob tom no, ob tug so no ces tsib leeg rau kuv na. Sab tiag tiag, leeg ntoo lub teeb li no ces rau siab ntso xwb na. Ib yam tias tshav ntuj kub ces thaum sij hawm tav su ntawd ces peb ua tsis tau ces peb so ces 3 moo tawm 4 moo tej ces peb mam tuaj ua teb. Ces peb ntoo teeb li no ua na, peb Hmoob ua teb tsaus ntuj na. Ob tug so tom no na. Ob tug so tom no, ib tug yog tus no, ib tug sab tom no na. Ob tug tom no, ob tug niam dab laug na. Kawg Hmoob tsaus ntuj ua teb xwb na. Tshav kub dhau ces yog tsis Hmoob ua ces ua tsis tau li na. Hmo no qaim hli kawg na, qaim hli nrig xwb na hmo no na. Qaim hli nrig, hmo no qaim hli tiag tiag na. Peb ua teb ces peb ua tsheej tag hmo li no xwb os. Mus tsom lub hli rau nej saib na. Lub hli nyob puag saum no, qaim hli nrig xwb na. Tab sis zoo nkaus hnub qub tsawg tsawg li os. Saum no yog lub hli na. Peb ua deb kawg nkaus tuaj na. Tsaus ntuj nti ces sab tiag tiag li na. Twb tsaus ntuj nti no, tsaus ntuj nti no los tseem es tawm hws lug xwb na. Peb so no ib me pliag ces peb mam rov qab mus ua teb dua. Neb puas sab thiab ob tug? Sab tshaj plaws li na, sab tiag tiag li na. Los zaum tib co nkees nkees li no xwb na. Peb ua teb tau xya yim hnub no na, sab tiag tiag li na. Los zaum so ces so tib co nkees nkees taub hau so vias no xwb na. Yog sab tiag tiag li, yuav rov qab mus ua teb lauj. Sib ntsib dua na ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Sawv ntxov tuaj ua teb na, tuaj ua teb puag thaum 4 moo ntawd na. Ua ces tsam no twb yuav pom kev os, twb yuav kaj ntug lawm na. Tam sim no twb yog yuav txog 6 moos na. Lub neej txom nyem ces ua zog li no xwb os cov phooj ywg. Yog hais tias leej twg txom txom nyem li peb thiab ces tuaj nrog peb ua zog na. Peb ua zog npoog nkaus puas tauj li no na. Yog hais tias leej twg ho txom txom nyem ib yam li peb, tsis muaj nyiaj ib yam li peb ces tuaj nrog peb ua zog ua ke na. Peb tsib leeg xwb os. Peb sawv ntxov tuaj ua li no ces ib pliag 9 moo 10 moo tshav kub kub ces peb ua tsis tau ces peb ho yuav pais so na. Nyob rau nram no ces tshav kub kub tas zog li no ces yog hais tias tsis ua es sawv ntxov tsaus ntuj li no ces tshav kub kub ces ua tsis tau li na. Ces peb ua sawv ntxov tsaus ntuj xwb na. Sawv ntxov 3 moo 4 moo tuaj ua ces ua txog 8 moo 9 moo ces pais so thaum tshav kub kub ntawd ib chim 3 moo 4 moo ces mam rov qab tuaj ua dua na. Tshav kub tiag tiag, tsis muaj ib qho huab los ntis lub hnub li na. Tam sim no ces twb pom kev kiag lawm na. Pom kev kiag lawm ces peb yuav tsis taws teeb los pom kev ces peb yuav muab teeb tua na. Peb taws teeb li no ua xwb na. Ua tsaus ntuj thiab ua sawv ntxov thiab rau siab ntso xwb na. Yog tsis rau siab npaum no ces tsis tau nyiaj coj mus yuav khaub ncaws rau me nyuam thiab. Ces rau rau siab yuav tau rau rau siab ua thiaj tau peb phav nyiaj coj mus siv thaum txog peb caug na. Yuav txog peb caug lawm tiag tiag li thiab os. Tsis muaj nyiaj li ces rau siab ntso ua zog xwb na. Ua siv zog mus no na. Ob tug tom no, nkawd ob lub qhov muag pom kev zog nkawd twb tua teeb na. Tab sis tshuav ob tug sab nram no, ob tug sab nram no ces nkawd ob lub qhov muag tsis tshua pom kev zoo ces nkawd thiaj li tsis tau tua teeb. Tab sis mas neb ob lub qhov muag tsis pom kev hmo ntuj ne. Ob tug no tsis tau tua teeb na. Tam no ces qab ntug liab ploog li no na. Pom kev lawm tiag tiag li os. Lub neej txom nyem ces xyov yuav ua zog li no mus txog thaum twg li os. Xyov yuav ua zog li no mus txog thaum twg na, es thiaj tag lub neej ua zog li no na. Txom txom nyem li yus ces ntshe yuav ua zog mus tag lub neej tiam no li lauj. Li no xwb os, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na, peb mam sib ntsib dua rau hnub tshiab na.